бүгілі кеп қалатын шы мен. Так, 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 келес шақтаға кергенде ұзату факен мен келем. Ух, все болды ғой. Так, нан оқып кетейін. Все болды. Так, неше зат жинан ме өз? Так, 8 алма жинағансың ғой. Потом 15 шелез қалғанына жеп мусор. Так, нан лақтырып тай салайын. Так, так, так. Бұл үшін кеп қалап, короче. Бәріңе сәлем, достар, сіздермен бірге мен дейлейін, короче, сам мен кәз шақырдан келатым. Қаз деген, короче, осындай заттар таптым. Үйге қарай баратым мен ауылға мінекей. Так, мұнатын жол мен кете берейін. Так, ей, ман, ауым не істеу атыр, бе? Ұятсызар. Я, мой, тұрсың қарыш, ауым ұстап. Сөз үстіне шығы алып, туған, не дейді, так, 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 кеттік, кеттік. Үй, мен орын тесе жетелер, қалайсыңдар, бе? Так, на жерден кішкен бірек зат жинап кетейінші. Так, ой, бай, әлі шықпапты ой, қайттан екпеді салайын. Так, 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 ааа, мұны-мұның аяқта кәз шықпапты ой. Так, наның бәрін жинап алып кетейін. Ой, бұл на жерді бос саптап кетейін, наң қарақшы не алып кеткен бұтшын шығап. Так, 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 тесізді егіп, үйге апап сәйбейін. Так, все, үйге кеттім. Так, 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 тезе салып болайын. Так, мұнда салайын. Бәрін салып тастайын. Ух, менде 16 ез ұмырық бар екен ғойды. Так, жаңа жерді дұрстап көрінші, на біреуін алып бар ғой. Ух, жаңа жерді дұрстап көрін, тезе бұтшын шағып бірі ғой, үстінен басып, басып. Так, все. Эй, науын жат. На жерде, ну, менде нандай факел тұрмайтын еді, еще қызыл темір, и еще на жерде, на жерде жабық тұрмайтын еді, ну, лава не ашылып тұр. Кәз қарайыншы. Дай, на сақ қойын. Мынау, мынау не зет, ну? Еще кнопка тұр, бір кайс бас көрінші. Эй, не ашылып біт? Епа, не мынау? Чего мен үйім астына нандай барметіне? Что за кнопканы вообще апсыш? Достар, мен қараңды, короче, мен мына жерде бір кнопканы басып қалдым, мына жерде күнде тұратын, мына жерде үйім астында бір подвал ма, бірдеңе ашылып кетті мына жерде. Так, кепкамды алып келейінші. Так, кепкамды алып келейін. Қараңызшы, мына жерде бір есік тұр әйтеуір. Не есік мынау? Басқа дым жоқ па? Мына қараңды, мына жерде бір есік тұр әйтеуір, білмеймін, непонятно. Е, бағана жерде сүйек жатып еще. Так, ну, ана жерде ну лаваң зат емес па? Так, лаваң астында жатып еще су. Так, түсіндім, түсіндім. Мынау не зат вообще, ана есігі сынбайтын бір бәле екен, немен ана киркамен ұрып жатырмыз, сынбайтын. Так, ана лаваң астында су тұр ғой, қазір түсіп көрейінші, сосын мынаны қараң деп, короче, үйдің астында осында бірдеңе тауып алдым. Так, үй, маған жанып кетіп өліп қалып жүрмейін де. Давай, кеттік. Айбай! Эй! Ух, еба, сәл қалды ол жаңып кетті ғой. Емай, мен қайттан қалай шығам. Ойбай, ей! Мынау не сүйек? Аңқараңдар болса, ойбай, алып тастайықшы вообще. Біреудің сүйегі жатыр. Мынау не су? Так, мына астында сундуктар ма? Походу сундуктар. Так, сундуктар, так, мына жерді былай ақ жаңағы сындырып өтуіме болатын еді ғой. Сен мына жерді ашық қойдым. Бір сұмдық тұрған сияқты астында қазір түсіп алып көрейінші. Е, бағанан астында жаттар толып тұр. Так, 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 маған блок керек. Блок как раз мен екі бұлыжың екі бәріпкен. Мына жер бейті сындырамызды. Өйсіп ашып алайық дейсіз. Смел ала беретіндей. Нанғарыңдар достар, мына жер бір сұмдық тұр. Так, жәлеп ашық қарайықшы. Е, бағанан іші деген құмға толыға тұр тұқсаң деп. Так, мына жерде бір сүйек жатыр ма? Мынау не зат мынау? Таң қараңдар, мынандай бірдеңе ойбай, мынау абалы ғой. Так, бірдеңе тауып алдым, мына жерге шығарып қояйыншы. Е, бағанан қараңдар, мынандай доспех тауып алдым. Так, жаңа бір сүйек итке бере салу керек. Таң қараңдар, епа, мынандай не доспех мынау? Ішінде біреу жоқ па? Қалған қарыншы, не бар, мына ішін құмға толы отыр ше деген. Ух, бір киім тауып алдым әйтеуір. Ух, киім тауып алдым, қайсы киіп көрейікші.
Ойбой, ну әдемі киім ғой, иман, менің үстіме дәл тұрады екен, достар. Комментарий бір жазып кеттің, мынауым жақсы ма, әлде мынауым жақсы ма? Менің үстімде дәл тұрады екен, аңғарыңдар ше, мынаны шешіп қоюға болады. Бірақ келіп тұрады, осынша әдемі тұрады екен. Так, тағы не бар? Еба, мынаның ішінде 20 алмаз бар. Мен мына 8-ін зорға тауып едім. Так. Так, мына жер телевизор ма, оны не істеп, қай заманнан беріп жатыр? Мына жер қойып қойыншы. Ух. Ой, бұл мынау. Советский телевизор ғой, ой, бұна қосыла ма екен, антеннасымен тұрып екен. Так, қосылмайды мынау. Тағы не бар, тағы. Гүл ма, құм толып жатыр, тоқтаңшы, ішін аша алмай жатырмын. Так, мынандай бір перчатка ма, оны деді. Рабочий перчатка сияқты. А, жо? Достардан қараң, танысың перчаткасын тауып алдым. Ондай да бар екен, бірақ камен жоқ. Еба, анау а болып ғой. Так, мына камен жоқ, камен тауып деген құрт жебеймін мына жақтың. Ойыншық сияқты, походу, иә, ойыншық. Так. Мынауын зат. Ойбай! Ух, құлатып алдым ғой. Мен ол шын емес па, мынаны қараңдар тұрсам. Мына тордың заты ғой. Андай. Дәт ет балтасы ма, еба, көтере алмай жатыр мынаны. Сразу алып қойдым, құлап кетті ғой. Көтерілмейді мынау, көтере алмаймын. Все, көтере алмайсың мынаны бар ғой. Ух, так тағы бірдеңе жатыр. Еба, сундукты да аша алмай қалдым мына, үстіне тордың заты түскен соң. Прикиньте, достар, сундукты да аша алмаймын. Мына шетінен былай ашамшы. Енді сундук сындыру керек сияқты, онда бар ғой. О, все. Там вроде резко лак петто. Так. Там вроде сейф победили, же это что Так, так, так. Был Юга, пап, поинш, дала, раймис, Юга, поинш. Так, курига у нас сейф-то. Хайда вы всем блатка. Мандаруя слонч. Так. Еба, нам пароль варвой, нам ашлал мой сунго. Так, на пароль варвой, час куринч. Ашылмайды достар, мына пароль керек. Пароль қандай екен, комментарий жазып кетіңізші достар, егер де болжап әйтеуір болсын. Аша алмайтын достар, ладно, келесі серияда ашатын боламын. Короче, осындай заттар тауып алдым, оны не істеп мынау вообще. Танысың перчаткасы ма, анандай бірдеңе, мына камен керек. Так, мынандай киім тауып алдым достар, мына үйім астында вообще мынандай зат қайдан бар екенін білмеймін мен. Бір тұрған сияқты ма, жаңа скелет жатып, ойбай, айтпақшы мына скелетті лақтырып тастайын осын. Так, лаваға тастап жіберейінші қой, содан ертең мен ана мультігімді жалға жауып жүрсе. Ух, так, мына жер жауып тастай салайын енді. Жетеді деп подозрение сақтап, ананы не болса да көтеру керек достар, айтпақшы. Еба. Бұл жерге керек пе ананың бәрін жауға, қайда мен мына тастарым. Так, мынаның бәрін жауып қояйық енді. Так, ешкім көрмес потом мына лаваны мына жерге жауып қояйықшы, кім ашып саған? Все, осылай мен. Пофиг тұрайсыншы. Потом да кнопканы да алып тастайыншы, еба достар. Так. Жетті мен мынау менің заттарым, тиіспеңдер. Еба. Салып қояйын бәрінен. Все, 20 алмас тауып алдым, мен мына шахта 8-ін зорға тауып едім. Так, мына келесі серияда достар, онда мына сейфті ашуға тырысатын боламыз. Енді видео осымен аяқталады, сіздермен боламын. Дайлин, короче, давайте.